Ithurano 2017 ni siasa imwe kwa imwe, ome na ndene. Mutegeri wa Weru TV, ni bwega sana nontu bwa kwithirwa gwatanirite natwi ntuku ya narua, tariki 21 mweri jwa 5 mwaka jwa 2017. Ni ntuku 78 kitigerete kinya kiri kithurano kinene kia mweri jwa 8, kiria kirigiri kwithirwa kibwithika tariki 8. Ni bwega sana, karibu sana kiri mubango jwa kithurano 2017, o ta withire bwa ntuku cia Jumapili cionthe, twethagwa twitirimana au ndene ya studio cia Weru TV kiri mubango jwa kithurano 2017. Ntuku ya narua, tukethirwa tukiariria kana arwiri kiumbe, baria bombite kwithirwa bakigwata mbaru mutongeria wa nthiguru Uhuru Kenyatta. Indi mutongeria wa nthiguru niwe Uhuru Kenyatta atiromba kwithirwa aita kiri mucemanio juu, uria aitire kiri mucemanio jwa Maendeleo Chap Chap, LPK, KANU, NARC na biama bingi biombite kwithirwa bimugwata mbaru. A biama biombite kwithirwa bimugwata mbaru bio, mbere ni biethiritwe bikiria kana kiama kia Jubilee ni kiethairwa kana akiama ba Jubilee ni baria bunene sana kwithirwa bakigwatwa mbaru ni biama bi. Lakini kaitene ka, ni aka president obitikiria. Ni mbibi biukarika? Ni ubwa buri kiri president, na ukira kwithirwa aicindwa ni rutere ruru rungi, kana ni mbibi biongwa bitumite ethirwa aitikiria kugwatwa mbaru ni biama bi? Na arwiri kiumbe nabo ngwataniro bombite kwithirwa bakibwithia na kwithirwa bakigwata mbaru mutongeria wa nthiguru, especially baba bacindirwe kiri kiama kia Jubilee kiri ithurano binini. Ngwataniro bombite kwithirwa bakibwithia na kwithirwa bakigwata mbaru mutongeria wa nthiguru Uhuru ambitikirie iyo ngwataniro iji. Aranirie na batu kirukira 40321, niyo namba yetu ya SMS na namba iji itina mari, na no waranirie na batu mutegeri wa Weru TV ukirukira Twitter @WeruTV, @MartinGichungi1, hashtag yetu ntuku ya narua ni #kithurano2017. Karibu sana, indi mbere twita muno na nkumenyithia kiri aeni baku ba utuku bwa narua. Katone runo rubithitwe ni Eston Gitonga rwegie ithurano binini kwithirwa bikibwithika, na arwiri kiumbe kwithirwa bakigwata mbaru mutongeria wa nthiguru Uhuru Kenyatta. Moto wa Ruto moto. A moto wa Duale moto. A moto wa Kindiki moto. A moto wa Kenya moto. Kiama kia Jubilee ni kiama kiambirue biama mwanya bikugwatanira na kwambiria kiama giki kiria gitongetwe i mutongeria wa nthiguru Rais Uhuru Kenyatta. Mwakene jwa 2013, Rais Uhuru arungamite na kiama kia TNA na munini wawe e kiamene kia URP. Indi baa bobairi ibagwatanire na kwambiria kiama kia Jubilee kiria biama biu bingi biatonyere. Kinya kiama kiria gietagwa kia Mumiru APK kana Mbas, ta uria babaingi bamitaga, igiatonyere ndene ya kiama kia Jubilee. Ametoa amri kwa Bwana Tuju ya kwamba kila mmoja wetu tulio hapa, aspirant wa MCA, aspirant wa mjumbe, wa senator, wa governor, every aspirant will now join the presidential campaign on equal basis. Indi kwina biama biria bitatonya kiamene kiu kia Jubilee na gutigwa bii biama kiumbe. Indi Jubilee niombite kujukia imwe bia biama biu biria bietagwa cousin parties cia Jubilee. Biama biu ni Kenya Patriots Party, Party of Action, Frontier Alliance Party, Economic Freedom Party na Party of Democracy and Reforms. Biu nibio biama Jubilee agwatanirite nabio au kabere, indi biti kiamene kiu kia Jubilee. Indi rua, Rais Uhuru noombite kugwatwa mbaru ni biama mwanya biria biugite bikamugwata mbaru gucwa kipindi kia ijiri kia gutwika rais. Biama biria mwanka nandi Rais Uhuru etikitie bimugwata njara ni amwe na NARC Kenya, Maendeleo Chap Chap, KANU, Jubilee Party, Democratic Party, Labour Party of Kenya, Kenya Patriots Party na Frontier Alliance Party. Na bi mwanka nandi ibio cousin parties cia Jubilee. Kiama kia PNU inya kio kiria gitongetwe i ngavana Peter Munya ikiugite gikagwata Uhuru mbaru, indi Rais Uhuru atiritite miario yawe kethwa na kugwatanira na kiama giki. Na mwanka nandi, nthigurune kwina arwiri iti kiumbe kana independent 3752 baria barungamite itine mwanya. Kiri kaunti ya Meru, kwina arwiri kiumbe 169, kiria kithithitie kaunti ya Meru kwithirwa i namba 4 nyuma ya kaunti cia Nairobi, Kiambu na Nakuru. Na ntuku ya igoro, arwiri kiumbe mwanya ibaratirimene muciine jwa Nairobi na kuuga ibakugwata Rais Uhuru mbaru kiri ithurano bia mwaka juu. Arwiri baba kinya ibathithitie ngwataniro yao iria bagwita Kenya Association of Independent Candidates. That we support the president. Tunamuunga rais mkono. As an independent candidate, we believe in the transformational agenda of our president and we support him. Our votes will count, they must count. Vote turnout is important. It is our constitutional right to stand as independent candidates. Indi Rais Uhuru giutati na micemanio ya biama biu bingi biria aretaga ki micemanio yao bakimugwata mbaru, juju arwiri kiumbe atietire. Na gukarikanwa baingi ba baria betire kwirungamia be independent, ibaa bacindirwe ki ithurano binini bia biama, kinya kiama kia Jubilee. Na nandi kiuria ni ri, Rais Uhuru agetikira kugwatwa mbaru ni arwiri baba kiumbe? Nontu au kabere ikwari na arwiri kiumbe baria kinya bateta ki ithurano binini. Gutioneka itaa baria bacindirwe ki ithurano binini bagutuikia baria be independent gukara ta acindwa bonthe. Eston Gitonga, Kithurano 2017. Na nikio kiuria tukuuria kinya batu ya ntuku ya narua, mutongeri wa nthiguru Uhuru Kenyatta aetikirie kugwatwa mbaru ni arwiri kiumbe ba uyo uretikiritie biama bingi bia Maendeleo Chap Chap, KANU na Kenya na bingi. Aetikirie kugwatwa ni arwiri kiumbe. Karibu sana kiri mubango jwa Kithurano 2017, uni mbitwa Martin Wechungi, ondole anga kugwatwa geni. Iji ni Weru TV, rumuri rwa Meru. Aeni bakwa ntuku ya narua ni murwiri wa giti kia ubunge ndene ya gicigo kia ubunge kia North Imenti, etwa Kinoti Marete JR. Karibu sana, bwana JR. Na turi na murwiri wa giti kia ugavana ndene ya kaunti ya Meru, Daktari Kilemi Mwiria. Karibu sana, daktari. Bwega sana. Na o ta withire, mutegeri wa Weru TV, turi na mutaalamu wetu wa mantu yegie siasa, etwa bwana Kathurima Ringera. Karibu sana, bwana Kathurima. Ni bwega sana nontu bwa kuona kanya kwija, gentlemen. Thank you. Asanteni sana. So, kiama kia Maendeleo Chap Chap finally ni kiragwatire mbaru mutongeri wa nthiguru Uhuru Kenyatta, na Uhuru Kenyatta etikirie na kinya yana ikirwa nkobia ni kiama kienu kira uri munini wakio. Why this change? Kana ni tontu ba mo change ya mantu ya, do you think ni mukuyukua buri, like, tumba kuuga ati ni a second thing or something? Well, ibwega bwana Gichungi, na Amiru mugeni, na ingwigua ngwiritwe ndina kanya kangi ga kwithira tukiaranairia babu gukurukira Weru TV. Bwa mbere ka mbuge, ki mantu ya JP, Jubilee, because itumi kwithira kwina biama bingi na Uhuru awita ki biama biu, nontu Jubilee itabwire buria bendete, kana buria antu ba Kiraitu beritwe Uhuru ikabua. That tweta ki Jubilee, uti antu bageta ciamene bingi. Na Jubilee ikethira ina antu bonthe. So, ibaumite bakauma, bamwe baka independent, bangi baeta, you know, Maendeleo Chap Chap na miama bingi. Now, Jubilee kiawetwa mbere bura kwa bangi, gutikitha kwina thina ki kura cia president. Lakini thina irairwo bangi, antu bakwona guntu kwingi kwa gwita. Na president nakwenda kura cia antu bonthe. Bunka kwithira antu bau ni barakinya ba musupport kuma mbere, lakini ukethira bari ome, utimea kuua kura cionthe ucienda. Nontu president akagwita, akaguyukia cia antu bara barari bakai, bara bakurukira bakai ba Jubilee Party. Nontu bangi bonthe ibaraurire bagenda beta ciamene bingi. Then kura itiana ciawe. Na ndenda kuririkania Meru, kinya 2013, kura ciari ukui sana cia president na Raila Odinga. Ki 50 plus 1, Uhuru Kenyatta acindite kura 8,000. Now, but yaite riu ikwari na candidates babaingi na bari na ciama mwanya na ibari nwe. So, kia kwi kiama kimwe riu, ku lose kinya kura 8,000 kuma constituency imwe ya North Imenti rahisi sana. Kinya 8,000 iu aki. So kwina itumi, naronere ati umba survive na Jubilee, Jubilee itimutethia, atona kura cia kwana, na kinya kethira na kwenda kwethira na ajumbe ba Jubilee, ona kinya bo bating'ana, ontu Jubilee, bamwe bara baterwe Jubilee, ni antu bari antu strong, bambikia kwa MPs, bambikia kwa ma governors, bambikia kwa ma senators, lakini nontu bwa bura kithurano kia Jubilee kiabuthitue kana bura antu bambire kwona kuma mbere, bona batina kanya batoroka. So, ke president, na kwenda antu bonthe, na kwenda kura inyingi. Na uti makosa nkwona bwithitie, no, ni kwona reality buria ikari akona kura cia Jubilee itimwikia, itiumba utuma kuruka. Is that so, bwana JR, ati president numwe na akwibua bwa kwithirwa ati akia kwinga biama bibingi kana akia kuria bimugwata mbaru? That means, auta kura kathumba. Kampambi na kwira Meru ibubwega mono nontu bwa kwithirwa bwina bauti bwa mutambone jwa weru, na ibwega mono bwana Martin nontu bwa gutwita. No mbitikanirie na gavana incoming. Nontu uma ni ati, uria babanganitie, uria Jubilee ebanganitie mbere, bathuganagia kana kuringana na mibango yao iria bari nio bathuganagia baringanira, biama biria bingi bionthe uti ukathama. Lakini gintu kiria batategerete mbere na aria ni ati gukakinya igita, antu baa bairinganira nontu o muntu atonyete na kiama kiawe. Kethira utonyete wi basine, ikio ni egwikitie kethira ibunge kana na aria, kana senate kana na aria wari. Nandi antu baria bonthe na ibakwenda unene. Teka muntu atikwenda kugita atia kunenea. Nandi uringanirite kethira ibiama 12 na biiri, ikumaanisha kiri o constituency tuge, kana kiri every county, kwina antu mbuga 12 baringithwa be possible aspirants. Lakini na nontu ibaingirwe gi party imwe, batikumba kugita atia. Na kawaida ya beta atia, asiasa na twi twithaga muntu etherwa akienda kwithirwa ai ndebene, no? Uto wenda uchindwa ethirwa atigi nyuma, enda kwithirwa ari uchindirwe ndebene, ni antu benda. So, inkuthugania bara batarite kana analyst bao bara babangirite mibango jao batategete bona gugakinya antu baba bakomba gutonya ndebene. Okay, basnikire karia, basnikite ndene ka legislation gakuuga utiumba kuthama kuma gi kiama kimwe gwita kingi, lakini borirua ntuku ii nacio bataranitie iria ciekiri, kwina ka window karia o kanintini ka independent. Nontu they are about, ciari akui ntuku 10 aki. Nandi antu bakwambia kuthama, irio president ya realize ati nyamu ici ciomba kugita atia, ciomba kurega kung'ana. Nandi ngitikaniria na bwana Mwiri ati akwona iting'ana nandi iria ambirie kuthiurunkania nandi na biama, agitagia nyamore. Indi gapati ka independent kugwatanira nabo, karia gatu ka omba kanya nyuma mbuga ngakwira uria ni mathuganio jakwa ja gwita iguru ria kau. Okay. Bwana Rinkera, ithwani riria president, ni ithwani riria right now? Okay. Tugacoka nyuma kidogo, 2013. Anasiasa baria bacinirwe ki nomination cia TNA, URP, ODM, betire straight away ki biama bingi, nontu the window ni ario. So, biama biria bionthe nontu ibiingi na bionthe bietekerwe ku support the president and all that. So, there was no problem. Kutai na, tutonere mantu jau jonthe. This year, apart from baria baonere mapema, election, nomination itithirwe iri fair. Bathama mapema ja mheshimiwa governor. Apart from bau, ibo nandi ba bonthe, boronere bonthe batigwe nandi batina biama nandi kwa nonga ete independent. So it means, baria boonere mapema na bathama, na be evaluate position bona aja election iji ya nomination itithirwe iri ina uwazi. Aba ncwe ume. Na ni bagucwa ume, ukethira bamwe ni antu very strong. Na ibacwire ume ki biama bingi ao. Na biama bitirabwiri kwithirwa birio. Ino nontu Jubilee ari kugwa tuthuranie bio bionthe. No, tuku imwe, twina Alhaji Mwendia, Mheshimiwa Alhaji Mwendia. Na atwirire ntuku imwe ati kiama kia Maendeleo Chap Chap ni kaana ka Uhuru Kenyatta. Ni kaana ka Jubilee, actually. Long way before mbere ba endorse president. Ii, no kwithirwa gukari u nontu already Jubilee kwa formed. Ibategere bona the opposition itirathingata the same story. Opposition ithingatite mantu jaria jari 2013. As in, NASA, kana aja keguru kethirwa ge kamwe, lakini angi biama bithire birio. So, after ku wind up Jubilee ya kiama kimwe, nategera ona kwina loophole iki. So, nandi muntu wonthe uringija na a strong idea ya kuthithia kiama gika strong. Na mi supporter, even though it was silent by then, ataugiritie mono. Lakini nandi gukwa muntu ukwona ina kura ya kuthama, tujugetite akwija ki kiama giki. It means president areka gukisupport kana kugwatanira nakio, kiama kii no gite inya kiri opposition. So, daktari, kuma mwambirio Maendeleo Chap Chap yari ya president? Ari, Maendeleo itari ya president, lakini ari sympathetic ki president. Katwina ari sympathetic ki president. uria kwina party nyingi itari na president, lakini cia sympathetic. Maendeleo yambiririe, ni ario kuma mbere. Maendeleo ni ario mbere kinya JP. You know, ni aformirwe mbere JP. So, ni ario tayari. Namba kwethira Mutua ena ambition ciawe, kana ukethira ibaruya na opposition, ibaruya na ba Kalonzo Musyoka. Na ukiruya, rimwe urakia kiama giaku, yontu baria Kiraitu Murungi etira form bus. Untu nakwenda kwethira na kiama kiawe. Na acoka ua bus ya support President Uhuru Kenyatta. Tobo akarirwe. So, ntimea kuo uu. Lakini, in fact, antu ya ba Senator Kiraitu Murungi batenda ciama biu ontu maendeleo chap chap yethira biri ki Jubilee. Bitenda bagwatanira na Uhuru Kenyatta. Ontu tukiakwatanira na Uhuru, buria tugwatanirite, riu guti advantage baenio. Eweta kuwa, you know, ibatu twinka antu ba munene ku. Munene no onanirie wengwa that ciama na kwenda kura cia maendeleo chap chap, na kwenda kura cia NARC, na uti advantage yontu Honorable Kiraitu Murungi kana ungi wi ki Jubilee ya Senator Mithika Linturi, kana baba bangi bakurite ba MP bonthe, uti advantage ekethira baenio kuwa president ati support baba bangi. So, kinya ntiwitikania bo wajia kuwa batenda kethira kai kana uu. Lakini iu ni atumara kinya yo iri propaganda ya kuonania antu ba Kilemi Mwiria, bukanwa bati on their own, kaba twingirite twi Jubilee, Jubilee. So, inkwona ka kwari na games bachetha au, lakini ndenda kuwa, kiwoni, Uhuru noonere na kwa misled. Na kinya u ndamwirite uni ndandikite, kinya ndandikite officially. Ndamwira uni president, antu bamwe bakua bakwenda gutethia, bakwonera kura, ingwitikia batina gwa nkorone. Bao. Aba bambiria kubita kuform kiama ka JP. Angwire tumi. You see, baba ari antu ba JP muno yontu ba Kiraitu Murungi, ba Duale, na group yeu. Kibo, Kiraitu Murungi ai ngavana Meru County. Ontu akubwithia kiama kigwitwa Jubilee. Utiumba utoroka. Utina, mea babwithitie in such a way, wete nomination. Wachindwa, you have no option to go anywhere else. That, ibo sheria kari mbere. So it was a selfish, ebwithitwe to just favor certain people. Iyo interest yo chonka icho chiareo. Ontu na ichi tukia kweta twithe Jubilee, na ibio atumire unitoroka. Tweta Jubilee Party, tweta nomination, ndachindwa. Tina kungi kwa wita. Now, ketha tina kungi kwa wita, atithira na competition. Etha tina competition, ae ngavana ku. But, you know, Uhuru Kenyatta, ati wa thina na ara Nairobi. Ati wa thina na kiro ya Raila Odinga, ontu kura ciawe itikwana, kwamba kwitha kwina runoff, lakini kakwendekera itwa kuno ara aere ngavana Meru County ontu competition. So, baina bai ngavana, bangi bari MP na au kwa Garissa, baina iti biria bionthe, batie president na andu au akuranu. Ibo ntu ngukwira ndona yaka kwari na motive. Itina bata president, ina bata na baria bongwa ba craft ciama bii. Is that so? Uni ni kuuga gwakwa mbuga kuuma aria mwambirio Chap Chap, kari kaana ka Jubilee. Na actually, ka Uhuru, ka Uhuru actually, to be precise. Jo ijo mathuganio jakwa. Na mpumba gwikira ruteto ruu inya, na uria daktari augite, igita rimwe nyuma nau augite, we mbere ya thama, it's on record, augite mbere ya thama ibaritie na Uhuru na betikaniria. Na igita riu, Chap Chap itari kuthama, yuga igasupport president. Na ndimenya utiu omba gwita bagetikaniria na president ugwa thama wite Chap Chap. Ukaja kwithira Chap Chap itina connection na Uhuru. Bunderete president amwirite uni nkathama. Anamwirite nkathama JP. Tamwirite nambitite. Na kinya ritu ari kaga ndaugira uni ntina thina na wowe. Lakini ndina thina na kiama kia Jubilee, especially officials bake ba Meru. So ndaugite ngeta. Na mbere isasawa. Nontu kinya wate kwenda guthiria ambition yakwa. However, kinya tha tukuuga uu, jau ijo mathuganio jakwa niu ndathuganirie nontu niwe augite, lakini ngetikaniria noe kiri mantu jegie baria bathithitie kiama kia JP, mathuganio jao jari ja kuingira bangi ome. Nukumenya campaign ni ithairwa ina goro. Na ukeja kumba ukinda muntu bwi nyomba imwe nontu nwiji inyuma uria itirungamirwa mono, i nontu nandi nukwona ja uria baraia i cia nomination. Bakeja kwithirwa baimenyaa nandi nontu cia nomination, nontu kethira kura ibu bukachora, bwandike, bwitithie photocopy, uria baitithagia photocopy, bucoke bukamate, bunenkere, ibaiji, niu bakagita atia? Nandi ukethirwa ukimenyaga ndagika ya mwisho, uni ni nkaringithia ici, nandi waiya, ki nyuma uria ije ikukurukire. Nontu nukumenya nandi thaa iu, Mwiri atithirwa ario, nukumenya mbuga ketha Munya nejire, Munya atithirwa ario, uria wonthe gwo ukwenda nyuma uria atithirwa ario, nontu bwinthe bukarie. Ni nontu iji bakumenya Mount Kenya zone ni Uhuru. Na ni nukumenya ugwo uingirwa wome, bo uti campaign bakathithia kairi. Na kairi, kwari na inya mono ku maintain democracy kiri Jubilee. Na no kwari ni kurema inya even kia small party, ni kurema. So that Jubilee nandi irete biama 11. And then biama bi 11 biari na officials, biari na structure ciao. Nandi after collapsing bionthe, chairman o branch kana county akethirwa ari umwe from biama bing'ana? 11. But tukiaracia sincerely, how do you expect mtu akutharia kiama kiake ontu Mheshimiwa Kiraitu Murungi akutharia kiama giake, and then you expect him a lose? Lakini menya, according to agreement, it was ethirwe iri democratic. Yes. Kethira igutara officials, ethirwe iri democratic, uria ugacinda, twitikaniria gucinda. Lakini ti manipulation kana managing. Ira nomination iraithirwe. Of course, ukwona aja kwa manager ri, kana ja Jubilee branch ya Meru. Wone officials akwe bonthe baumite kiamene kimwe. Na ikwari na biama 12. How come? Menya, bwana Martin, ukeja kwithirwa gutari na kalupu ka ntuku iria 10 na gintu iria ciario cia whatever. Kuringithirwa kwina thina muno kiri antu baba. Iringithirwa i thina inene muno kinya ki Jubilee, itinging'ania. Actually, baringicindwa kinya rukiri, ikio giatuma ni bakira tu ba, ii, ari NASA igakira tu, etera baibanga nontu ibene self destruction. Nontu kawindo kau karingiura, kinya baba kuthithia caucus ya kumusupport, na nime batingiona whatever, nontu nwingirwe ome. Na biama nabio bitiringanirire. Nandi baria bauma kingpin jau batharirie kiama, nontu ni ja bwakwa personally mbitikagia jari makosa jamanene muno. Menya kutharia kiama. Ja kutharia kiama. Na atongeria baria be mbere na aria batongeretie Meru ibatwatirie atuge au mono, nontu ri, bau bangi bonthe kinya uria ukwona antu baikara nthiguru babanga, bariuga ugu winenkerwa deputy president nontu ino wina kiama giki na wina antu babo withitie buria. Nandi batu Meru tu, atukairinganira amwe na Tharaka twina kura milioni na magana akui jairi. Ti sasa? Lakini ina tukethwa turi atu nonga twewe ka minister kana gintu kingi ja kiu, so ikinya kiri utongeria we, no ti guarantee iri. Kinya ki kalupu kau nako bumenya atiri, kalupu kau kere nontu antu abetire court. Kati kethira kario bwana JR. Katario, batabangite kethira kario, iko inya gakafocerwa kiri antu. So kati kethira kario na kakia kwitha katio, ai, mantu yaetete kuthuka na inya, ya mathuku sana. So, daktari, ya mathuku. Na nkwira atiri, ukona JR ku antu ba NASA ibawiritwe, ankwira itumi. Na nio mistake ingi yario. Na kinya riria antu bauga, Honorable Kiraitu Murungi atongeretie JP wing, akubwithiria Uhuru favor nene, ndorakia, what are they saying? Kwa mbere, antu ba NASA betire na haraka sana ku sign agreement. The reason being, itumi ni mbi, JP ni imwe, NASA ina ciama bingi bithatu in the same. Kwina Wiper, kwina Ford, kwina ODM. So, bwi baiji baketha baina candidate babaingi. But Jubilee irethira na u, beta na mbere no sign. Self destruction. Na self destruction ya antu bakwimenyera bongwa. Na nti kurorega kuo u. Kabari na self interest. Not interest ya president. Okay. Tuite na mbere. Ni independent candidates. Babwi ni bubwithitie caucus tayari, kuri imwe yabwithirwe Meru. Bo. Ti batwi. Kuri imwe yabwithirwe Meru, na ingi niyo nirabwithirwe Nairobi. Na iwe Nairobi barawire, mostly actually ni bara bacindirwe kiri ithurano binini bia Jubilee. Nontu I think 99% ni bara bari kiri kiama kia Jubilee. Na bagwite ni ba support president. Na unfortunately, tutwire ni president yaita ku yoretire kiri kiama kia Maendeleo Chap Chap, yoretire ki LPA, na yoretire kiri DP chwechwa. So, president ari amwe na antu ba kweri? Nontu barua ni ba support president? Okay, one, gutina structure thaa ii iria yumba kuthithia independent candidates ba form anything, kubareta amwe. Guti structure irio. No ngai wageta kotini kana wherever wekathithua. Maybe this will be another political party. Lakini thaa ii gutio. Alafu, antu baba bari individuals. Me, kethira ugwe uri independent, uri independent. NASA nukuga Raila na ugire, na kana na igoro. Augire we, independent candidate, tutimukampinira nontu we amuite kwithirwa ari wenka. Ati, kethira nakwenda gutonya ODM, nakare kiri ODM. Lakini kethira naumire ODM, eta kurungama ari independent, uu tutiamwe kairi. So it means, kinya independent candidates bakagwatana bonthe bakeja amwe. Uti gintu bakio bagwatithania. Kinya bagatara bakauga, "Uu niwe chairman wetu, uu niwe secretary," ikethirwa twiri ja social club, ja any other club, kana movement, kana anything. Na it is not recognized by law. Kana sheria, uti no imu recognize. Gintu kingi, president kwina inya mono attend gatherings iu, nontu uti muntu akudeal noe, kana ugi structure. Ikaba deal na individuals baba, atega kuona muntu uju naratunyirwe nyumwire nomination. Na nikaba ngwatanire na uju, musupport inya iri independent uu, nontu nya ansupport, kethira aronete kura 100,000 kethira i governor. Arondete mbuga 100,000, na ungi 140,000. 140 acindana ni 100,000 into aciura, ti amugwate o mbaru. Lakini atiumba kwona nde bonthe ibeje amwe, abagwate mbaru. On what grounds? Nontu uti gintu, uti structure, uti chairman, anga uti ona ukwandikanirite. Okay. So, bamba kugwatanira uu, bamwikire box-ine kenda banenkerwa mbeca. Okay. Just that. Mbere ya tuikithimwo, Bwana JR, antu baba bejite, baba bocite independent, baba baracindirwe kiri ithurano binini. Me, I think ni botuma bakaraya ka bara bambiririe initially bari independent candidate, babwe, ni bokaraya ka bakethia ka iri u, yani, ni ngwataniro ya acindwa. Na nde, actually, au nio gituma mbuga tuti amwe, ibote, bote bautwi. Menya, uni ni uti no ndeta mchujone, ndagitire gamba kuma wale mwambirio ndenda kutha ndi independent nontu bwa itumi biakwa, ningwa, na ti ninka, itwario antu babaingi ma. Nandi baba, actually, ki scenario jera yukayo ki JP, ira tukwarairia mantu ja Jubilee Party. Antu baba kaba guciendera mantu jao bongwa. Nandi baigeria kwethia tukwiringanira. Na jou Bwana Ringera kuuga, kisheria, utiu tuumba kuthithia nyuma. Menya uu ndi kiama na bwakwa. Ndi na rwano rwakwa. Menya antu baria bonthe barungi na daktari, begi chap chap bena rwano rwa rumwe runthe bonthe. Nagwe wi independent wina rwano rwaku wi kiama na bwaku. Nandi utiumba kuthithia coalition na muntu ungi, kuringana na sheria, nonga buthithia, yani nonga as an individual. Indi ti tukara nthiguru, nonga nandi twi 3700. Mbere ma ibiama 3700 bikamba kwithirwa biina coalition agreement. Na ichoke ifairwe na ORPP, which is like an impossibility ki mathuganio jakwa. Aya, twa file na iu nandi tuchokere irio tumba gwita president nandi tugetana tukamwira nandi baatwi twi twinthe mbere ma itwitikaniritie gwita ngugi na gikundi ki gietu nakio tugwitikaniririe nago, na tugagita atia. So, ankwire ni effort in futility. Actually, ira ikala festival tu, yani, ya, Na kwina thina ingi, ngenda kwongera u Kinoti ariria, kwina thina ingi. Mbere, antu ba Jubilee bagita Mchujo nominations, ibetikaniritie ukeochindwa utita kiama kingi wa support candidate wako. Yeah, wa support, maybe twako wangu. Yes, I mean, wa support, utiura utita kurwa na utita angi. So, ithina already tayari. Secondly, antu baba ugwite already baina thina na Jubilee, lakini batina thina. Ibaba Mount Kenya region, baina thina na Jubilee, lakini batina thina na president. Now, ni atogeta kurwa na antu ba kiama kia president, president na kunidi antu Senate, na kunidi antu parliament. Na uwe wa wina thina na antu una ni antu bawe na kiama kiawe. So, utikwa kinya president kanya ka kwambiria buthikira. But thina iria nene ni twauga, you know, ni antu But kinya babu no, kinya babu no yo thina bukwa president. No thina bukwa president, daktari, nontu buri kiamene kienu, bukwa ni bu support president. Whereas president nakwenda kwithirwa ena magavana bao bomwathikira, bomwibwa, you see? Nakwenda kwithirwa ena magavana bao cieta ni ba kiama kiawe. Nakwenda kwithirwa ena MCAs bao kwiba kiama kiawe. Kau, bao bena difference imwe. Difference yao ni bena, yani bena pre-election agreement. Agreement. Ibetikanitie bagaitanira ngugi. So, kinya bageta parliament, antu ba chap chap baketha bakiringa kura ja ba Jubilee. Bari amwe. Na ringi ri, na ringi president aina atambike wetha na thina na batu na no iroturia. Niwe bajuire. Niwe ukamenya thina na batu na kuwa wengwa ati na thina na batu. Batu na tu the other thing, inya legally, yani gisheria, it is not a possibility. Yani ni untu butiumbikana kinya kuthithua. Nontu ri, na baria batikuona u nontu muntu, antu baria baingi batijukagia bau barungi independent, mena nwiji nkwirire aba matuki tu, nontu muntu na kwenda kwichuira mantu jawe wengwa, na bakambe kuthia ku kazi itibatethia, nontu nandi ja batwi kuma, uni mbuga ini nkake ndarungi independent North Imenti. Lakini nandi twi batano. Umbira na ati tukuuga tugusupport president ri, antu batano tugeja gwita nyuma uria na turungi, nandi ja Jubilee ina antu batano. Yani na tukeja tu campaign atia, na atia tumba kuthia coalition iu, batano, itwi batano, na tumba kuthia, na ibo cindana bwinthe. It is not even possible. Yani, o muntu ikiama. Na ni maendeleo chap chap, barita as a team. As a, exactly. Muntu ageta akara nthi na president bakaiganirua, no umwe na Kirimi ari na ka point, na bangi bonthe. Exactly, na ka point karia batikuona, menya gukethirwa kwina petitions. Sheria ni kuuga bubwega, ni kuuga utibwiri gusupport kuonekana wi kiamene. Na nontu ndi kiama na bwakwa, ntibwiri kuonekana ngisupport kiama kingi. Kiama kingi openly. So nandi turita tweta turinge campaign kabisa na governor. Nkeja kuthithia makosa, ngokira, nkauga inkumusupport. Menya, no ngogetikiria nyowe na mucemania akairombera, indi ni nkamurombera. Nontu iu nio igatumirwa i clip ya petition baadaye. Ndi ukuruka, Indasupportaga the other whatever, na sheria ni iriuga atia? Iriuga ndathithia u kambwiri kwingwa, nkengwa. Yeah, utibati kuromba kura. In fact, kuororirwe. Do you know the regulation ira ciku guide muntu independent? Na uga we, kira kwenda ni ethirwa independent. Mantu jaja jangi. Kwenda kumenya. Okay, kiri SMS 40321, mutegeri wa Weru TV, tena mbere kwaraniria na batwi. Na umwe aruga ati rais lazima atafute kura kwa njia yoyote. Pili, bila kuangalia chama. Ni Salesio kuma Kiracha. Wengine warua, "Hi Weru, ni Festus, nikiwa Maili Saba. Niulizie, Jubilee itafua ndafu Meru kwa sababu walikubali wizi wa kura wakati Kajuju aliibia Kawira Mwangaza." Okay. Wengine warua Alex Murithi Kanondone, arua mugeni matu, akawa kura neka icwagwa kwa President Uhuru Kenyatta, na akomba kuromba kana kugwatwa mbaru ni NASA gutina thina kinya nini. Kura ni kutafuta, nyumba ya Uhuru ni kubwa na bado haijajaa. Kura yangu kwa Uhuru Ruto. Uyu ni wa Uhuru atiumba gwitikiria kugwatwa mkono ni antu kiumbe nontu bo Jubilee iri na arwiri iti bao, na baricinda na antu kiumbe, ni Steve Mwenda kuma Mbiriata. Itambia kwarane batu mutegeri wa Weru TV ukirukira namba yetu ya SMS 40321 tukie thimu ijiri. Weru TV, alo? Weru, alo? Hello. Hello, habari ku? Yes, mbitawa Mwalimu Kamenchu. Karibu sana, Kamenchu. Mbitawa Mwalimu Kamenchu. Karibu sana. Oi, ndi sasa bio. Kamenchu, atunirie sauti ya TV yaku, please. Na kanda wirwa nkigua rwari rwenu rwa bukwariria na Daktari Kilemi Mwiria na ba Kinoti. Nende kintu kiria mbomba kuuga, Doctor Kilemi Mwiria ni kiongozi we gospel. Na ndisambikiria we witiania, ndimwete mbaru bwea. Lakini Kilemi na ukareka kumama rindi. Nontu riria ringi nari very much active, ukaigua Kamweline, ukaigua Elare, ukaigua Ntubeto, ukaigua Kiutini, ukaigua kuonthe Meru County uri naguthikana. Riria asekendere Munya. Nontu kura ciake ciijururira. Lakini Kilemi niwe twi strong thaa ii, nontu nakwonekana ijega kumama ijega antu bakwenda kuulwa nwe. Lakini akaitokesa mwanka thaa ii, masambiki yake agwirwo nontu batu twainaine twone ati Mwiria ati serious. Utikura akorwo ijega na mucetho thaa ii ya kwenda sponsor. And this is whether he is very serious na akagia tukamwelewa nate akwenda. Okay. Nikio kintu mbumba kua. Asante. Yes. Katujukie ingi, alafu uchoki kwa mheshimiwa. Weru TV, alo? Hello. Hello. Weru, alo? Hello. Atunire sauti ya TV yaku, please. Weru TV, alo? Hello, habari ku? Hello. Hello, habari ku? Ni njega ki? Karibu sana, turari nao. Turari na Murithi kuma Ntugi Kibirichia. Karibu sana, bwana Murithi. Nandi ina antu baba bagwitwa independent, na antu baba bangi nabo bonthe bakua baga support Uhuru. Yeah. Igoro indirari mucemanione jwa Uhuru Isiolo Stadium. Yeah. Na thaa iria Uhuru arakurukire, menya kwina candidate wa Jubilee, kwina candidate wa Independent, Yeah. kwina candidate wa kiama kingi au, Yeah. na bonthe no bo support Uhuru. Lakini riria barakurukire, president arakurukire kienine, utu utirenda kwonania nwe warikite president kienine. Au nandi umenye president atirariria nkuruki ya ndaika 5 Isiolo. All the way from Nairobi, akeja akaria 10 minutes. Gukotikio inya arera antu nontu bwa mwire kuuga ku independent bakwenda kwona nibo baretete president, Yeah. au bangi bakwenda kwona nibo baretete president. Candidate o Jubilee wengwa ni nyaweto, ankenda kwona ni no uretete president. Miungano iu yonthe inkwona igi cost president. Okay. Thank you. Katwite na kiuria kia mbere, mheshimiwa. Oh, okay. Okay, kiuria kia mbere, Kamenchu bwega sana, nontu bwa kinya utikwenda tutakura nontu bwa kwithira ntikuona inya sana buria ndari ringi. Lakini mbue mantu yali bwana Martin. Bwa mbere, Senator Kiraitu Murungi na Ngavana Munya bakoneka nkuruki ekwa. Why? Bakoneka nkuruki ekwa ontu bo ni antu ba siasene. Ngugi ya Ngavana Munya, iita rionthe no mwanka ete karugure mirandi, atumire excuse iria o campaign, ngugi ya last 5 years i campaign. So, narona wa kinya mbere kinya twambiriria campaign ii. Kiraitu akoneka ni ontu kinya we musiasa, ai Senate, na kuya Meru iita rionthe, no ngugi yawe ni kuya kwona buria bugwita mbere Meru. Na ndari ngui, ndari civil servant. Mwanka ri turarukirirue mweri wa ithatu iro. Maybe utabati gwitikiria ati kiu kia civil servant. Well, I mean, ni athangite ndi. Ukaria siasene. Nkaria siasene ri, nkaria siasene, you see, uria mbwira bundetere. Tukuthiria wa urio, uni ndetera mbere kurwira Meru. Kurwira Meru, nkibera kura cia baba ndigire bonthe ciairwe. Tweta High Court, twamuru tweta Court of Appeal, twacinda Court of Appeal, nabo beta Supreme Court, mwaka na nusu tukiruya andu eu. So, already ntakiri. Ntakiri. Kwethira kwina expenses inyingi sana, nontu uni ningwa ndasponsete na antu bakai baria benda on support. Na ndikwona ngugi ya kuruta nontu chakwa ndari musiasa, riu ntiari musiasa. Na ringi utimea kwithira ku, ndikuruta, ndikurwa na ngavana miaka 1.5 years. Now, kinya uni indabwiri kurega Ameru barutirwa ngugi. Ontu ngiakuria na Mutindwa, ndi Mutindwa ndi opposition. Nkiaragia mantu ya both ngavana bate kuruta ngugi. Nkerwa nontu uria ndiba complain na woni ngugi wita Meru na mbere, ontu nkurwa na mutongoria. So ndauga kantu barutirwa ngugi, Meru niene itumi nkuruki yakwa, na ngacoka ringi. Na siasa, kinya ritite kurugura ende kuma tariki 28. Siasa usually ti ntuku inyingi bwirwe campaign. Ikenya aki campaign bwithagwa kuma ntuku iria kura ciaringwa. Na campaign uyu miriga igite rionthe, ikwonania kinya utina bata na antu betha baina maendeleo, ontu mantu no yaku kwaragia ndeto igite rionthe. So, ndauga ka kwithira kwina development, igita rikia ringi ria kwithetera, na indeyire, ndera kwira bwana Kamencho, nkairuta na inya sana. Muntu uria ucindaa kisiasa, ti kumaanisha nura twire ku campaign. Antu bea ba campaign miaka 5, na kuya ba campaign mieri 3 na bacinda, kana mweri 1. Ikuringana na buria antu bagukwigua, mantu jaria nayo jabubithiria, na rimwe umba campaign miaka imingi ukaia antu kinya bakuthura, kinya ukuthura. Nontu bwa kumenya na kwana, bakwana na maurongo ya maingi ukuua. So, woni nkona kwina time, indambirie kuma last week kabisa, na inkwenda kwira mashabiki yakwa ibamenya turi okuo, na kinya bo bankwatie presence. Turi Kiweru TV kenda antu bamenya ndi kuo. 2 weeks, last 2 weeks, twire media Meru. So, inkugeria na inya kabisa, inkugeria. Na tukimenya, ntina structures, ntina mechanisms iria ngavana inacio, kana senator. Lakini turi kuo na twaeta mbere na ndenda kuuga, also, thina ingi irio, kwina propaganda. Antu bamwe bariuga nti kuo, ontu kwi propaganda weta mbere nkirwa ndi project. Mbere ndari project ya Kiraitu Murungi. Are you a project? Of course I'm not. I can't be a project. I've never been a project. Ndari project uchi in my life. In fact, thina yakwa, ndona yonthe mantu ya thina ira mbona, igwetha ntenda kwa project ya muntu. Kinya president ntenda. Guti muntu umethia mtemba ya president. Na ntiumiire nontu why? Ndi sawasawa, you know, ntego nindi kwa project. So, ngerwa ndi project ya Kiraitu Murungi, bo ndari JP. Nderwa kambingiritie Kiraitu tu. Eti muntu utikumenya. Antu wa shift. Ende antu bangwa bauga atia? Bauga ende bambira kinya tutikuringira kura. Ontu itukumenya kwa kumwingiritie tu no wachindwa. So, tutita kura wona na uwe. Ndikuma kuo ndeta ki maendeleo chap chap. Nderwa ndi project ya nani ya Kiraitu kenda twenga Munya nwe kuma na Nyambene, kenda achindwa. So, whichever way, ndi project. So, rume iu ni ari very strong. Propaganda iu. Propaganda ingi ikwirwa nti serious. Baeta bakiuga nti serious, ontu nkawa nkwe cabinet. So, kwithira nti kuna inya uu ya baba bangi, na kwithira baba bangi bakwenda kwa an excuse, ikwara propaganda. Lakini tweta tukithirakia na tukethira twina presence, na ingwitikia twina igita ria kungana. So, Bwana Kathurima, you know, siasa is about kwithirwa wi ku remain relevant. You see, na kuri ita rionthe wi siasa na wi kiri limelight ya politics. Daktari amwire wita kwa civil servant, kenda apparently ngui iritika Meru. And that, I think, kuringana na kinya miaririe ya antu na kinya Kamencho uu aringa thaa ii, it has really cost him. Okay, nandi, mbere matiga mbuge, narua kwi muntu umburirie niki tutikwona campaign ikienderea. Na ethia mbire antu, ikwithirwa kwina period iria iki katiba ya ku campaign. It's 1 week from now. Yes, iria yitikiritwe ikambiria ntariki 28. Na campaign iu nandi ikarugurirwa kwona nandi gituma kionthe kiria gikumbika, na antu uria bakeja ku campaign. Kwou, Amiru ibamenye kwina igita riria campaign itengeri, kenda batikathuganirie campaign ibwiri kwambiria kinya election ciathira urio, itubwiri kwona ngari campaign ikiendelea. Ni kenda bamenya kwina igita ria gwita gwita ngugine. And then kwina brokers baba ba siasa. Babethira bario beterete wanasiasa, barumairwo. Iu nio maisha jao. Naende ukethira inya campaign ciathira na kura ciathira na mjumbe acinda, batina maisha jangi baiji. No mwanka becwe njira cia siasa, kenda bethirwa bakirija, na biu bakuthukia antu betu biongo mono. Aya, na tweja kiri ingi, mheshimiwa, kiri county government, gutina nafasi ya kwithirwa kwina an opposition, governor kwithirwa kwina opposition, aina shadow cabinet yewe, aina inya five facilities ja opposition in parliament. Parliament opposition nethirwa rio, na bena mwanka chief whip, na and all that. So kiri county government, it's not yet there. Iri aki ki county assembly, but ona itagwata uria. Lakini as a governor, guti muntu umba kwa an opposition governor. Na ndethirwa akikatha the other governor on toes. Bwana JR, I think daktari kako play politics cia, like, USA or kana England or something, out of Kenya, you know, kana out of Africa, kwithirwa ati kambite mbetere mwanka ri siasa ikambiria. You see, I really don't think nibu siasa icethagwa Kenya, ama? Ii, ukiariria mantu citicethagwa Kenya, twetikaniria. Lakini actually, I think it's a very noble thing that he has done. That one I can give him that. Menya, tiga nkwire, Martin, problem ya Kenya na kiria gituma turemwa gwita, katu, mbere maga tukuregera ki norm. Yani, tukiuga uu nio kawaida. Na tukaregera kio. Lakini umenye, ukeja kwithirwa kinya antu ja bamunya bakirairwa, muntu akathithia ngugi ciawe, baria ati kwa antagonized, aikara akithia buria ingwitikia mantu jabua nkuruki. Nontu menya muntu naeja, menya you are human. Nweja confused, menya ngaitangira ciiji aja, ngaikia aria, wachoka kwambira ari ti kubua itau, wachokia aja, utiundekera, inana ara ikiri ngirasi, na twakara twithamania nyuma uria, ntikugwiria, na utu nkathithia at the end of the day. Eventually it needs to be moved, eh? Lakini nti mi move nontu nukugita atia. Bwajairi, there is also something else that nkwenda kwira, kurikania bwana Ringera. Ki constitution iria turi nayo thaa ii, mantu i tofauti kidogo. Iria twari na presidential, na iji parliamentary. Presidential niyo itikairie kwithwa kwina shadow whatever, shadow cabinet na things like that. Iji twi nayo thaa ii itigwitikiria that. Utiumba kwithwa kwina shadow cabinet yo energy, it's not in the constitution. It does not, it's not allowed. Anyway, kinya kiri siasa cio. Lakini kiri iria yari mbere, that is what was happening. Nandi thaa ii, nongo ukauga mbutu, ukauga, "Oh, ng'ania bate kuthithia, oh, ng'ania ate kugita." That's why nkuga, there's no, uti structure. Na ringi ri, no utumba kuuga mbu, utumia kuuga mbu, utina, iti elective. Ukienda kuuga mbu bwega antu bakuthikira, nubwiri kwithirwa uri MCA, kana uri member of parliament, kana uri senator. So, no mwanka withirwe na opportunity. No ngokethira ndi uri mutongoria wa kiama, jontu Raila Odinga, who are prime minister, and a life of his own outside of even being in parliament. So, iu ni one reason. Secondly, you see, antu ba ngucindana nabo kinya bo, batucindana nabo apart from baina ita rinene ria kubwithia campaign, batwire siasa ene ikwo bari, baina advantage ingi ntinio. Na, you know, Gavana Munya ena mbeca cia utumira cia county. Aeta kubagetete kurura murandi wa maendeleo kana kubwithiria seminar, arimu seminar, kana ekuru seminar. Beta bonthe bakawa per diem. Bakanenkerwa muntu akaandika asaina 2000, 1000, na iu ni itikiritwe mbua kisheria. Lakini ka utumira resources cia county wita atia u campaign? Undi nacio. So, twina antu bakuria itikia ngavana, twina bana batano. Kurirwa kwina tudebate turio, baucindana na Goliath ijiri. Goliath imwe na mbeca inkuru, ingi na mbeca injaru. Nao mbeca ciina itumi ukenda kwithirwa na presence ita rionthe. Na inkwenda kuuga ntina mbia, ntiona mbia yabo, na ti aibu, ntina aibu. Lakini ndi sasa weta mbere through the campaign, antu babwiri kuelewa that uketha mbia cia agenda campaign, then twina thina. Lakini mbia icio utuma muntu ethira aina micemanio ita rionthe, eta kanengera antu 2000, 3000, aetera, utina baeta baitura mbeca ya kaunti umba kumaina ikuma. So, ukethira utina mbeca iu, utiumba kwithirwa na presence, na antu benu bakona yaka uti mbi, uti serious. Bo bareta micemanio, antu 3000, o muntu akana 2000, 3000, 4000, 5000. Baeta micemanio ya ekuru, mwekuru aeta baeta ekuru 3000, mwekuru akwana 2000, 2000 o mwekuru. Constituency cionthe, na anga i leaders meetings. So, ri, Kilemi Mwiria, ri, ni atwacindana na antu baba baili na utina into ya bio. Kinya woni, so, no mwanka bure ri, kinya woni, no. Martin, ndina the same issue. Yes. Nontu nandi kethira ni incumbent, uria wiku thaa ici, Thaa iria abangite irio nyomora cia CDF bursary, iria irandi cheki ikunenkanirwa cia whatever. Nandi eta antu na icheki bagirite, na imbeca tukwariria, bakarega gwita. Nandi ugo weta mucemanio na utibio witite ubanengera ri, kweri bakeja, I concur with him, nontu iu nio problem iria twinthe tukwithwa twinio. So, twiome naja, itukugeria mono, na ituciumia mono, lakini tutiumba jabo, nontu nandi, wa ena mbia. Areta agaikianga nyomore CDF angegwaka kirasi, akawa nkuburetera nusu milioni. Na nusu milioni ti ewe no mbeca cia thirikari. Na so, kinya iria ikunenkerwa, kinya allowance iria ikunenkanirwa, kinya iria ikunenkerwa allowances, no, allowance cia thirikari. Yaani na twajinda na antu bako baina mbia cia county, kunenkera antu ba campaign yacio, na bangi baina ingi. Berewe, bethwe baimenya mbeca iji ti cia antu baba. Oreterwe cia CDF, tafadhali, withirwe ukimenya ati cia, i ngugi ewe, ni abwiri kwithwa akithithagia, ni akugita atia? I call that desperation. No, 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 no. It is not, no, no, no. I mean, aria tu angurie Martin, menya ba, kinya uni, kako ndi kwirwa mpomba gwita cukuru, gwita kweja na bursary kweri. Kwi o kumba ukinya nkauga nani nontu nakwa, inya nketha ndi nacio. Inya nketha, inya ni menya ateka ndi nacio jabo, nontu bo be nacio, inya ni ngetikanirie na daktari. Lakini angukuria kinya nketha ndi nacio, ndomba gwita cukuru kweja na bursary kweri, ngeta aritwa nkabera njuni, mburinganire mbwe cheki cia bursary. It is not possible. Kana ndomba gwita arimu, kana ekuru mbere atiri, kambonie ngwire county ikuruta, mbubwithire semina mbonie ngwire ikuruta. Ubaania na ngiri na ngiri. Na ncoke mbaania bae transport bonthe baane. Nkaumba. Na angwenda kinya twelewa ri. Nincokete kiwe mheshimiwa in a little while. Ati ukie thimu ijiri, Weru TV, hello. Hello, Weru. Hello, TV, hello. Hello, habari kuu? Ni njega. Turari nau? Uni ndiuga atiri. Turari nau mbere? Hello. Hello, no tukwari nwe? Ndiuga Kiremi Mwiria. Uria ari na Princess Mutugi kuma Nkubu. Yes, Mutugi. Weru TV, hello. Weru, hello. Hello. Okay. Please, mutegeri wa Weru TV, ngakurikania ati watu turingire thimu, hakikisha ukutuniria kayu ka TV eku kenda tumba kugwatanira bubwega. Weru TV, hello. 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 Weru, hello. Hello. Hello, turari nau? Turari na Mwenda. Na Mwenda, tunirie sauti ya TV eku, please. Yangu turari na Mwenda, ri? Kuma Tiania. Mwenda. Ngugura atiri. Kilemi ni tumusupportete muno. Lakini ati serious na campaign. Ya ringi tumuringirite kura muno. Yeah. Araijwe Munya. Hello? Tukwigua. Lakini thaa ati campaign na. Munya na Kiraitu ba campaignite muno. Nandi natolete thaa serious, na ati serious, tutetiari ringi kuyu round two. Indi naracia batu a thimu na rutere. Yeah. Antu baba bongo bamukampinira ground na Maua, Tiania, Embe, na kwa mwaguru okwa. Bongo ati baringira thimu na Karaita wautu. Okay. Na ntigona nya Juma namba 3 ni thaa akarikia buru na gachumi buru ankwira uma nontu ndi musupport oke ndiari muno. Okay. Thank you. Weru TV, hello. Okay. Weru TV, hello. Hello. Hello, habari yaku? Hello. Hello, habari yaku? Hello. Hello, habari yaku? Ii, ndi umwega. Tunire sauti ya TV yaku tafadhali. Ii, mbitwa Peter Kimathi. Yes, Peter. Hello? Itukwigua, Peter. Ii. Okay, okay. Kiri SMS, Umaru wa Bwana asifiwe, naomba mniulizie Daktari Kilemi kama ako na mipango yoyote ya watu wa Imenti juu anakaa alisahau na sisi. Ni Mutuma Mwirigi, Ntoimpwe kuma Mulatha Nkari. Ungi no arua, Munya tosha, Kiraitu aretire na? Okay. Ungi no arua, Kilemi, support Munya because is your brother, from Tigania West. Okay, I think kiuria kia kethira ndi serious ncokerie. Yeah. Na ndenda kwira Mwenda, irua ringi ukaregwa ntuku thatu. Mbambiririe rukiri na Tigania Catholic Mission Parish. Tukarigwa bokari na kiumia kia kia parish yonthe, antu nkuruki ya 3000. Na twaria, na twera antu turi o kuo. Ndauma au ndeta Uhuru Stadium. Kukari na mucemanio jwa akurino bonthe ba Meru County yonthe. Meru County yonthe. Antu a 3000, 4000. Ndauma au ndeta Muriri. Na Honorable Peter Munya ari MP. Kukari na volleyball tournament, very big. Kukari na young people more than 2, 3, 4000. So, twi serious. Lakini mbelesere, mwanya kwitha ndi serious, wone baria bangi, presence imwe bila antu bakumenya i mbeca iria ikurutwa campaign. Na turiuga mbeca iria ikurutwa campaign, tio campaign. Na itubwiri kuelewa, na kinya ringi aria naugire, campaign, official campaign period itite kwambiriria. So, kiu ingwitikia ngucokia. Kingi ni kia biri kiku? Kwi kingi kwi SMS. Na on support Munya. Support Munya. Support Munya. Ne, you know, onto Munya twatigania West, first of all, no atigania East. Katu inya twi bairi bakuma Tigania. Ititi kia Tigania. Iti kia Meru. Na inya tukaria lugha iu ikuanga antu ba Tigania, nontu yo kinya idea project utumirwa, ukareka giti kiuma Tigania. Now, bibi na tumi imutigania, mwimendi kana mwigembe kana muntu ukurutira antu ba Meru ngui bwega. So, ukethira nurarenete na utigania. Na utaruta ngui inje, na utibwo nkwona, utibwo mbonete. Ndenda kuria untu muntu andikite tu support muntu utigania West. Ndenda umuria atiri, ki miakene iu ngavana Munya ariite kuo, maisha yao ya uchenjia? Kana uria yaketha yakari umwe, ya uchenjia miaka iu 5? So, aketha uti ngui arutite. Kankare, kankauga nti umwe oppose nontu no atigania. Riu reason ijia. Okay. Yeah, so, bina tumi, na inkwira antu ite around there, undi Mumiru, na twi bati twi county imwe, urethwe Mwimenti utigania wi Mwigembe, twi county imwe, turi antu bamwe. Na tutibwiri kuua kura iri ibwiri kuringwa, ketha ikira itwaringirwe ni Imenti aki, Munya aringirwe ni Tigania aki, Kilemi Mwiria aringirwe ni Tigania aki, na ndaringirwe kura last time, ndaringirwe kura ni county yonthe across. Na ibo mbetekia. Ndenda kuona Kiraitu akiona kura na utigania, woni nkiona kura Imenti, twinthe tukiona kura all over the place. Lakini mantu akuuga turinge kura kimiriga, yaumba uturatira thina imwe mbaya sana turi Amiru. Na muntu kwaria lugha iu, ka prepare grounds imwe cia antu beta kwira kwina ndwa. Na ibo ntu antu bakuuga atiri, kinya bo, barua ndi, antu batigania barua bainete, ibarienete miaka ingi 5. Bana bo bangi bakauga baina candidate yoo. So, na baba bakurwa baume, unfortunately, ino ni Amiru, lakini baumite umwe Mwimenti, ungi Mutigania, baba bakurwa na inya sana. Na ni antu batwira baria achore. So, bakauga ukethira ukari uu, Senator Kiraitu gitiachuna Munya, ndwegeta mbere, ontu bantu baria barua batigani bachunirwe iti. Munya niwe barua kia gwita mbere, antu bana bo bakauga nontu muntu ataruta ngui na nakurwa na baba bangi, kinya antu aeta mbere ringi. So, ikuku nindi kwithira kwina opportunity kuria muntu neutral, kethira Amiru yaeta mbere. Ndenda kuona ta nkwicugira, neutral amba kwithira iwoni, amba kwithira ni Kajana, amba kwithira ni, you know, BJ we, amba kwithira ni muntu ungi, lakini kwina thina, antu ibonete thina bongwa. So, Mheshimiwa, the other day, muntu wa kiama giaku kia Maendeleo Chap Chap, Bwana Gigi Thuranira, the other day, bari ntere cia Kibirichia na Munya naugire ati we nakwona Munya niwe muntu aromba kurutira ngui, niwe omba kurutira Amiru ngui. Ntikumenya ni tontu kinya muntu wa kiama yaku wengwa ati u support. Well, I mean, nino, ntikumenya, you know, nontu na urire ngi arauga bubu tio, lakini me antu ibakurwa. Me muntu akiakwenda kurwa na tangeta. Na ugiakwethirwa kiamene kia muntu no kuwa no support candidate ungi, utibubikia kuua. No mwanka tuire chuire imbi bio tuma uu. So, ntikumenya kethira kwi mantu yakarikite, ntikumenya, ontu ingwikwa na wita micemanio, imbikitwe netangite micemanio ya PNU, na akarangia no, na antu kinya bamwe ba Maendeleo Chap Chap iba complainite. Uni ngwa ni twatirimana nu ambire ita ronthe na woni, ni woni au support, na imbwire witikio uu. Lakini muntu akenda gwita antu angi, ontu kinya bwi ciamene, tu wita ciamene, biu rimwe bite ku make a difference. Kinya bura kurikaringwa, bithiringwa kikiama. Woni nkumu support, ai candidate wa kiama giakwa, ndi ndeeterwa na ombu anwe twinua kiamene, lakini ugakwetha kwi ngemi ingi bachethete na bamunya na banani, ni atombiga wetu, atombiga kwitha me antu ibaura wa muno ntuku iki siasa, You see, na muntu akenda kwora utibwo geta. Bwana Kathurima, baba angi ni bakuringa campaign bari amwe. Munya na Bwana Imanyara ni bagwitania bari amwe, na Bwana Kiraitu nwe na senator uria ukuromba itikia senator nwe kinya ibagwitania bari amwe. I wonder ni tontu babo beli batigitania. Okay, another thing that kiria tugatega, kwina mantu jairi, kwina gintu gitawa resources. Na ukeja kwithirwa nukwenda ku ride ki resources cia muntu ura ungi, no ugirie uhusiano na na muntu uria wina resources. Yeah. Ino nti campaign ni turi. Aya, kingi ikura. Nomba kethirwa Jiji etaga akona Munya jakenda kura inyingi, so akenda ku ride on the campaign iu nontu antu bakeja 4,000, yeah, akabariria, na utikiagetwa. So, resources plus nandi assembly of voters. Na uria bakwa assembled. You can easily do, no uchwe rahisi muno ku take advantage of those things. Besides, kwithirwa bwi kiamene kimwe, na ona gatega nandi biama ijaka bitikugwathania wanasiasa, yeah, uria gukubati. Mwanasiasa still ena interest iria ewe personal, yeah, selfish. Na ari selfish uu, ikumaanisha anything else yomba ku override ngwataniro iria baino either kiamene, kana even as atano ng'ina. Nontu gatega last 2013, Transmara, atano ng'ina bairi barungi giti kimwe, Sunkuli, Sunkuli Brothers. Yeah. Na umwe karisainire from Ambassador, eja kurungama, yeah, giti, yeah, yeah, eja apinga mutano ng'ina. Actually, kwi bo kinya mwekuru na mutano bakuromete kimwe tha interest Rift Valley ona. Bas. Na ndi kumaanisha jau nandi resources iu, no mwanka bategi na nka ride ki resources ciao. Na inya independent candidates othe na baino. Babarejire. Buga babu bwe, ibwacibangire. Lakini babajire thaa ii mea nomination ni irathiririe mbeca. Na niki tumekuona jaba kiuga, "Ii, Uhuru ni wetu." Next time ukona, ii, mucemanio jwa kiama kingi. Ii nontu waria kwonera advantage ya kwariria antu. Yeah. Ni agucwa. Yeah, I think iu ni uma nontu nkumenya kwi kinya twari mucemanio one time. Nyanjinji we ngwa riu Munya gwita micemanione kurugura mirandi ya county, kwina antu na mirandi ya Meru akurugura, uni ngeta nontu nkona antu bakwariria. So, ringi era right, wamba gwita no, lakini wamba gwita ti kwa antu bakwariria ke kwi bingi bikoneka no. Okay. Lakini ntibwiri kwaria mantu yao mwanka bangwatira ua, nontu wamba kwitha kibiri ja ntu makithara ti pa muntu ona aua gwika na yonanua TV-ini ata. Yeah, ni yonanua TV-ini. Yonanua TV-ini. Yeah. Yeah. So then, you know, Keri nja kwao kuu. Uni kintu kiria kingweria mono, Martin, ki mantu jaja jonthe. Nkarite je kampambitie ku notice antu batikuuria na aria uri. Yeah. Actually, they don't care. Batikuuria kiamene giku uri, ukeja kwithwa wina sera iria ikethirwa igitethagia mwingi, batikuuria na aria uri, na uria bugetania nwe. Aria aki gukwithirwa kwina thina ni iria muntu akwithirwa atina msimamo wake. Yeah. Na au aki nio nkuthugania kiri siasa iria cirio thaa ii, au nio muntu agukwira nontu example tumba gwikira ni jeu eka wira. Na ni antu batikumenya uguo ni atia ungu ukwenda, yani kabu wina uju kana nu uju kana uri wenka. Ina uju jiji no kethwa uri. Nayo no tumba kuwa noyo ki scenario ya kinya jiji, kabe na Uhuru kana i Munya benwe, kana i governor, kana, you know, tutiumba kumenya. Lakini wega ki iti bibingi bina antu batikuuria na aria uri, urigua aki muntu akiuga ng'ania na rungi. Nyo tutinda kuuria kiamene giku, kana i Batikwenda kumenya batikwenda Ari, kumenya ciama bitina itumi. Okay. Antu babaingi barua kiama itina itumi ni antu baringira individuals kura. Baringira muntu individual kura. Okay. Na kinya ki NJP, inya bena thina, inya bote akwenda bawitaniria bonthe amwe nontu ibari na mantu a thina cio cia women rep. So, bati antu bairi bagwitania, bari bo bairi bagwitania right now. Ibari betanagia bai group ya antu bathatu bana. Na uni ngwitania na antu bakwa, ingwitania na Kirori, uu deputy governor, ingwitania na women rep. So kwina team twitania nio. Na antu bonthe, uria Kinoti auga, na apart from antu a resources, antu ibonete na ibakwirwa ni antu urita untu ukerwa cwire kura ciaku. Cwa kura ciaku, watwetera mantu a muntu ungi. Na iu no mwanka twelewe kinya yo. Na kwithirwa utina musimamo, of course, i thina. I thina na yomba kurairi muntu thina inyingi siasa nontu kinya kethira short term wamba kugain, antu bakumenya with time. Na iwe kwithukethirwa kwithukairia wengwa. Okay, katuike thimu ingi ijiri. Weru TV, hello. Weru, hello. Hello. Weru TV, hello. Habari yaku? Mzuri sana. Turiaria nao kuma ku? Uriaria na muntu witwa Morris Ngire. Yes, Morris. Kuma Kiego ya Ntobocio wandi. Karibu sana. Ambere akuru, mbere kuu bwega sana nontu wa maoni jau batwaa thaa ii. Lakini nkwenda kuuria mukuru umwe kiuria kimwe. Murie. Ii, ndenda umuuria mukuru wetu nde Kilemi ri. Munyari owe airomba giti miaka 5, aete ae president. Yeah. Na Kilemi airomba miaka 5 ri, kuma 5 ethia atia? Racokere kiuria kiu. Okay. Katuukie kingi alafu ucokie kiu, bwana daktari. Weru TV, hello. Hello. Hello, habari yaku? Ni njega. Turaria nao kuma ku? Ni Muturi kuma Nkubu. Ndiuga Kiremi twamwere kura ria ringi. Na araremwa gukaria, nandi twamwa akomba gukaria. Okay. Weru TV, hello. Hello. Weru, hello. Okay. Uu ati tayari. Daktari. Ya, kiuria kia mbere ndorua, Ngavana Munya ari wawe, arenda miaka 5 netete kwa president. Yeah. Mbere kamwire muntu gwa Kiegoi, to mwanka uti no sheria igua no mwanka wa ngavana mbere wa president. Na baere kwithira no ari ngavana, itikumaanisha ukona kura cia president. Ontu nya yategemea wari ngavana muthemba ukari. Yeah. Na nya undi Kiremi mwene ndomba kwi nkwenda kuria giti kia ngavana riu na nyuma miaka 5 bure giti kia president. Uti biu mbiria kana nkambiria kuria riu. Na baere ntira woni riurete miaka 5. Ntira wende enda miaka 5 kenda ba president kana gintu fulani. Undi endete kia ngavana, ndutire antu ba Meru ngugi, banthime. Bona ndi ndomba kuruta ngugi miaka ingi 5 bambete. Yeah. Ndaigua ningwa ndomba kwi antu bangi ba Kenya bakwona ndi na itumi yau yangi, lakini for the time, ita riu nite kia ngavana nkuria, na tutiumba kuwa uti muntu ungi uburia kuria kura, ontu kiu ni utumirwa sana. Yeah. Kwi bakua muntu uu, nchamba yetu nitite kwa president. Na kwi batikwenda Mumiru ona president. Lakini muntu ate, you know, president, uria president kuringana na ngugi iria urutirite antu. Yeah. Na inya womba kurwa mwe Mumiru, Amiru bakuuga uti ngugi uturutire. Na ukethira nukumenya gukaa president 2022, utiburi kunwana na mantu a upinzani, uburi wita mbere tu kwa ni untu antu ba Meru mbendete na nkumenya bamba 90% of the kuras, uti thina iria ukamba ekathire miaka 5, na kuringana na kuria nketite ndutite, Amiru bamenya na antu ba Kenya bamenya, bandikire kura. Nukuthwania karombe ti kiu kana kakwaria tu? Ii, ntikumenya. Ntikumenya, lakini ngwitikia kakwaria tu kenda ona tamu iri ya ngavana. Okay. Yeah. Kalonzo narachute kia president mono. Yeah. Kalonzo ataugite atiumba kwa second to anyone. Nang'enti mono, lakini nakorara takorakari. So, Munya arera antu baba ba Kiraitu Murungi, aribera ati ni kaba kwi kingi buririo kia ukaria kura. Yeah. Kana Okay, choki kiumbire alafu, yeah, choki kingi. Kia ukaria kura, kambeleze mbere bura Amiru bura wakarirwe. Na inkubwira ibega, bwega sana nontu bondigira kura. Inyingi uria bandikire. Thina rimwe yaire i computer ciafelere, ira yetwa BVR. Twinthe twetikitie kura iringwa Kibirichia, yaringwa Mutindwa wamiona Nairobi. Thaa 4, by thaa 4 twona utibu bwita mbere. So, kwethira no mwanka kwithira kwina manual tallying. Now, batwi antu babarikitie ni ya woni, agents bara bari kuo bari agents ba party. Twathikira sheria iria yekiritwe ni IEBC. Kuo kiama kirithira kina antu batanthatu ki polling station, kenda tikae crowded. Yeah. O candidate atetikirwe kwithira aina mbi, aina agent yowe. But so bara bari bakwa, nobo bari ba president, nobo bari ba MP, nobo bari ba MCA. Na thina imwe yari au, kura nda ciutalwa cia president na cia MP na cia ngavana cietha cietalwa rune antu bai kunoga. Baba baingi president acinda nontu no bakare bata nwa bageta. MP acinda bageta. Kethira ngavana cietalwa antu bamwe banoere batikuo na kwethira kwina thina antu batina loyalty ira. So lesson imwe tulanite ni uria APK yabwithirie mbasi. Yekire ka agents bo na bari ba APK yake na bari ba candidates bo. Lesson ii itubwiri kwethira antu bongwa bakarie kura. Bakarie kura, ontu kinya Kilemi Mwiria kinya nkaringirwa kura atia? Uti umbi ukaria kura kona cionthe. Na inya president akuringirwa kura ena Nairobi na kura ciakarua. So, kinya antu bongwa baina jukumu ontu kura iria rekuiwa, ikia kura ti woni ninga ndaiwa. Kinya we muringi kura nwiyi. So, ni ata tumbikia kwita tukona ati, kethira intuku ya kura nontu tukwina antu babaingi ba crowd polling station. Lakini twethira twina antu serious, antu bakai ome, kana antu bagita batia form iria sainirwe, ikwandikwa na igwikirwa ome, ikwa public, antu bakwona. Fortunately, itari kukethira kwina ituku computers ikawork, untu cia testwa kurio. Na advantage ingi, kinya kwi ukomba kwithira twina candidate babaingi, na bamwe baria beragua mbijire, baethira bakaranitie. Okay. So, bationa kanya ga kuria ciakwa. Okay. Lakini bo mwina antu muno, ni antu bongo bete atia, twithe tukarie, twithe twina agents, tukupa system automatic ikawork, na that IEBC ititha ina favoritism. Okay. Ngukura cikiuria kia Gavana Munya kwa president. Uriona ata mantu jau? Otiga mpambe mpungera ni riu njoki kiu. Indi ja ukiuria nkwenda kuuria daktari. Menya, Jubilee nandi ni iragwatanira na Chap Chap. batikwenda nyamu ici announcerwa gituone. Na nandi na gucoka akauga tukarie na ciitwa cibandikwe ruthingone. Nandi kethira ititarirwa gituone na twa announcerwa final cii gituone, me inya Meru, inya tiga nandi presidential, kinya nyamu uria county tallying office irio. Nandi ukeja kwithirwa tutitikiria uria ugatara cia North Imenti, ari ntuga mbirikene, augira noo. Na ipostwa aria, tumenye ibicio, kenda tugicietera Meru School kana naria tugeta ucietera, tucietera twimenya ni iriku. Igakari kaindi kairi, na ibo bakurega bau nandi, na twitegere tukona iu nio njira iria njega i buru. O ugaikura, menya kethira uni ndio bwana Ringera, na igwe ukaritie kura cia daktari. Wethirwa ugwe ukwona cikuma 200, ina thina iri, ina teka ngu support NASA, lakini ankuuria tu nontu ni ndi candidate tiu. Inya ni andu ungi na ni nkwenda kwithirwa ndi sure, inya ni nkomba gwita. Ino nontu ntiumba kwithirwa ndi kuku kunthe. Ndenda muntu okwa uria wi mbirikene omba untumira mbicha, aringite form iu mbicha, nkethirwa nkimenyaga. Kura ciaku ciuma. Nkari nthi naria, nkamenya bagutara, ngatumirwa mbicha, nkari nthi Meru School, nkona iu icio ciakwa nandi nkona i 200. Lakini nti cieja ciamba gutagategwa aja, ngambi, ungu nkuringiri mbicha ndareterwa ina 300, nkiigua kairi uni ndina magana, ndina 100 kana 50. Nandi au no Lakini kiri ancoke, wetha kiku kingi bwana Kinoti. Wa mbere mbuga uni possession yakwa ni kura italirwe polling station. Inkumia kwi thina imwe cia yao rimwe ukenda kumenya, kwamba kwitha kwina makosa ya kwenda uchekwa na arora. Lakini italwe, kwethira nara ni uconfirm akira kiumite ki polling station. Na mbuga bwa iri, ingwitikia ati Jubilee ikurega mantu yau. Baba ni IEBC. In fact, Jubilee, bariuga bo by Jubilee neutral. Ni support IEBC. Yeah, whichever, you know, kaba kuwa they are neutral whichever way. I saw someone on interview the other day. Kinya bo bakuwa ni IEBC, niyo na kesi. Lakini possession yakwa, ndi maendeleo chap chap, kana nkenda kuringirwa kura. Uni ndenda kura italirwa polling station. Ontu riria ringi riria utalirwa polling station ciawe kuretwa nau Meru School. Na angi na kona, indo mantu athukire. Yeah, lakini ira fair, ni itarwe bwonka twina agents. Jubilee bethe baina agents bo, Kinoti ena agents bawe, undi ena agents bakwa, imbi tukira. Gutikio. Okay. Imbi tukira. Etaragwa imwe, ijiri, tukauga ithate. Au nio sawa, au nio kura ibwire utarirwa. Kura ibwire utarirwa, au na ika disperse. Ndenda twitana Kiamunya, gi Kiamunya nakio mbira ira. Well, ni mbitikitie kabisa. Itubwire inya twi Meru ituciere njamba. Na nio mbuga nkuga aria mwambirio aria nkugaga atiri, tutabwiri kutharia mbasi. Twabwiri gukara na mbasi yetu, kethira nikio kiari gikwa kiama gietu, kenda inya tutithwa twina identity ja uria Wiper baregete na nyuma uria. Uti untu itukwenda Kenya i unite, lakini itira unite as yet. Itwithwa tukiuga, tukiaragia mugambo jumwe. Na kinya tukugeria buu, nukwona antu abathukana nkuruki, inya JP ikugeria kwithirwa ina kiama kimwe, antu abathukana kinya nkuruki ya uria bathukene riria ria mbere. So, uni indoritie kinya kiuria giki o kairi, ntikumenya kethira gavana arikana nontu turatirimana no antu amwe tukiaragia. Indoragia kinya riria imbi gutuma kinya Kiraitu ethirwa akienda nyage seneti, o ati utigana na baba bang'ang'anira gavana, nyo ageria president. Nontu no mukuru. Ii, nontu ni murena nkauga inya akageria tukamunenkera cietu aki 300 kana 200, ii sawasawa, tukauga inya tu twina magana. Tukethira tukumake a statement. Nontu kinya Mudavadi, thaa ii 100 kana 100 ja umwika aria akui na bangi. Ii, no, jo jau jomwika. 300 ijo jotuma Sonko, inya thaa tutara 800 jaria ja mbere, ijo jotuma ethirwa akeja, ija arajukiria thaa ii, ijo jokwona akithirwa ii, akethirwa agetocwa igathe kenda no agia muchamo, lakini bado nagite muchamo nontu na, you know, ikwethirwa twina andu. Nikwenda tutonga kiri deputy governors. But then mbere, ni ati Jubilee ni barari na mucemanio, bara batarirwe kiri ithurano binini, barari na mucemanio, strategic meeting ya kubanga uria bakampana, uria bakaringanira campaign bongwa, batigira ati kethirwa ni women rep wa Meru, akuringirwa campaign ni baria bonthe bacindire Meru, barua bare baeta kinya county ingi kucampaignira bangi. So, where does that leave ba daktari? Bara kinya bo bakugwata mbaru mutongeria wa nthiguru. So that means nibo bongo bakugwata mutongeria wa nthiguru mbaru, nabo bongo batikwona ubagwata mbaru kiri Jubilee. Uni mpumba kwariria Meru aki mono, ngakwira uju, it's, ki story cia Jubilee in Meru is a big lie. Indaugite o kairi ndakwira kinya riria baringaga kura ii cia mchujo, itwetikaniritie uti ngwataniro ikethirwa iria iku na twetikanirie uu oiyirwe kura ka kwiu athithiritue nteto itigite atia. So, kinya thaa ii nontu mbigitue o gikithurano 2017, bakiuga bena ekuru bairi, anga wina anga nyuma uria anga bairi. Nani already nukwona au kwina ambiguity. Utikumenya nandi nu, kwina uria uwengwa baiji nwe wina certificate ya nyuma uria imbonete yonanitue kinya gikithurano. Lakini batikwenda kugita atia? Kumusupport. Batikwenda kumusupport. So, kinya akeja gukinya a certain point bakwa, "Ii, itugusupport," ikethwa i shingo upande. Yani, itithirwa ja mantu jamwe. So, Jubilee, uni nkorua ii, nkera daktari, iu mbuga inya iti contest kiwe, akongera ngia ni ntini is not a contest. Nontu, yani, in-house bongwa, kabokimana, yani, iria whatever. Nya micemanio iria yongwa bakuthithia, and I'm sorry to say this, iria baingwa bakuthithia, iria mingi kureta kirindi. Bonthe na aria bakuthithia, bakamata. Bakamata antu bakiretaga. Na ikenda bakire, nontu meitwije siasa i perception. Nandi ukamata antu ureta, menyete kuuga necessarily bakuringira ndebe. Mbitite ing'ana una na nkiona antu bakibanga raini, twathiria mucemanio ukona antu bathithia buria. So, president ibakumwenda ii, lakini baichienda nkuruki ya president. Nandi uni nkoorua ki Uhuru, athithia committee ewe iria nukwona kethira ya Mombasa na ijite ewe. Teu, uria akathithia, ijitagwa atia, opposition zone, niu abwiri kuthithia Meru. Kethira nakwenda ku. Maybe JR arari nontu kinya we nakurombete. No, ari uu nontu nakurombete na nakwenda maybe uchiikira nkoro ati Jubilee is, like, failed ndene Meru. Mbere ma, ni mwanasiasa tu. Yeah. No mwanka achiende. Akarega uchienda, na he has to be selfish. Na no mwanka arwende we kivyake. Yeah. Kwou, uti mwanasiasa mbere ma umba gwitikia mwanasiasa ungi. Alafu, gwakinya nandi igita ria kiama kuuga ba campaignira bangi. Iu ithirwe iri njira imwe, either guchwa resources cia kiama. Yeah. Cija kiwe. Okay. Nitwonete ki bamwe bakiuga, "Ndaria kunenkerwa t-shirt 1000, uti mucemanio jukathithua." I njira imwe gu pull resources kiwe, na kenda relevant kiri mwanka president. Yakwa mbe yuni. So it's nothing genuine. There's nothing genuine. No. Nontu nje, inwo ka kwenda gwichuira resources na mbia alo chia allocate. Kenda nderwa na ukampinira Meru. Which is a big lie. Aya, ingi, kweje igita ria uni, ndi, ndese, ndi Jubilee, ndi Meru. Inkwenda kuuthurania antu ba Jubilee, yeah, na mbere uria bakagita. Igiti giku ugatumira gia kugwatania antu bau, no bera jau jonthe ukwenda kuthithia, na bathithia uria ukwenda bathithia, utio. Nonga either kwina mbeca, koguo wina mbeca ciaku ukamenya nandi, koguo kugwitumira. Nontu ja mbasi, uguo mbasi 2013, mbasi yari resources imwe cia maajabu. Marori jajire kuja maraja jara ja Homeboys. Na maprado na mbi bionthe. Oteka ukona yes. Kiraitu inya akagwita wita ugi. Ino nontu na identified kivyake like that. Yeah. Lakini andi thaa ii, Jubilee, utiumba kuja na inya mbeca ciaku na inya uu, nontu i kiama. Na kiama kina, ndio utikumenya muntu inya no akuringira ndee ingi, kana no bukudiri, no mbonya, na ni mayaga ite bibi iguru, ugatuga kethira i governor, senator, na women rep. Kethira kwiu bathithirie women rep, arega ino uu bomurega thaa ii baguthia bura, inya bagetikaniria. Ugo withirwa wi 100% kweri antu babe nani, kana kethira wi shingo upande, bukeja mucemanione, buketikaniria, alafu ugacoka ugatwita twibange, nontu antu ba ntiji uria bagitite atia. Babangire, nio nkuona nandi nontu kwina infighting, yeah, uti womba kuthithia formidable force. Kwanza ikeja kwithirwa gutina resources, itu kugira ikaura. Ikarega ubakinyira umenye uti, muntu uti utere kairi. Na ringi, na daktari aria tiga nthiria gaka. Kingi, antu ba bongwa ba barawinire nomination cia Jubilee. Itwiji gutirari na credible vote. Guti election irari o ni antu baretire baibanga, babanga kura aja na bajukia nomination. Na ndio kwamba kethira kwina muntu urajukirie giti giki na atirendekana ni antu ba Jubilee. Na itwiji uu baba baugite nya tayari. Nandi muntu uju ni ata uketwa mukampinira, na nuje from the word go gutira mwenda. Na ni ikwijikene. Na bwageria umwiyira ria mbere, bwageria kumwiyira jairi, na bwari, ethirwa ena mbeca ciawe, ethirwa ena njira ciawe cia kujukia nomination, kira akujukia nomination, jukia muntu ja Jaguar nandi, Nairobi. Jaguar takachirwirire, yeah, kamanda akamusupport atia? Tiga inya kamanda. Connection yawe na Jubilee County ya Nairobi. ikajukia Njagu atia? Na barenda gwita ngugi na kamanda. Okay. Kana ri, kana guri kinya ki Jubilee buraira Karimeru. Antu babaingi bara barari, bara bakwendwa ni antu bara bari iguru kia Jubilee, batacindire babaingi. Na bamwe ibona ibacindite, lakini bakona bakuga baucindithua. So, ni ata kiama kiu gikethira ri, onde nkumenya kinya kiumia kurari Jumaine kwari mucemanio wa Independence. Kwa mucemanio wa Independence, babaingi baumite ki Jubilee. Na kwetha thina iria yari o ki mucemanio juu, betha baumite ki Jubilee, ibakwenda kuua beta bakampinire kira ngavana wa JP. Bangi nabo barega. So kinya bongwa baina thina nene sana, kuringana na andu iria ciari o na kuringana na buria antu bonthe gutari fairness. Bongo benda kuua, na wi thina nene sana Jubilee enio. Ingi, micemanio ikubwithwa ita kabwithwa Kithongo. Yeta kubwithwa Njira Maua. Ikabwithwa guntu mwanya. Nawe tukethira marori, ukethira mabasi, na ukona antu akurigwa mbeca beta mucemanione. Batu twi maendeleo chap chap twi philosophy imwe. Na ibo nkubwithia kinya riu. Twite withire antu na aria bari. Ontu riu ukara antu barete kienine. Ni antu uti akwendi bai baku, utiumba kumenya baku. Uti muntu utite na kwenda kwa mbeca. Na ringi ukiigwite kithuke kia siasa cia Kenya nkuruki ukethira nende mbeca icio iraere, you know, icio antu bonthe bautegera, icio bakwona yo ni, lakini On that point, Mheshimiwa, kuri umwe ukuuga wa aru atiri, ni aje matu, Kilemi akauga ati na mbeca cia wika micemanio nontu Mugambi Manyara na akweja na leso na turamu na ti mubunge. Ni Regina kuma KK Itama. Tu antu baba mbeca ba mbunge? Ntamenya ringi ibo ba mbia. No mwanka wethirwe mbunge kwenda wethirwe na mbeca. Utikwa ni, iu reputation ingi basa, antu beta mbunge kuria mbeca. Na kinya uni tiakwendire mubunge na ndari mbunge. Na kinya riria ndari mbunge, tiakwendire ngiumba gucindana na mbia cia antu bau antu, omba kwethirwa mbunge na utina mbia ya, bangi bwina bo mbunge. So, utikio issue. Kwina mantu ya nkwirwa nkwenda mwira utio, tio thina. Na ri, na kwaya na leso, tio manifesto. Kana wita kwaya na ciringi 2000, 3000 tio manifesto. Bibi nontu ni buraumbikia utethia antu baukiria antu babwire kuthikira na mantu ya wababwithiria, ti ciringi 1000 uba narua, kana leso iria uba, kana t-shirt. Urenda ubanyiria irua ri, kana urenda ubanyiria miaka 5. Urenda bethira bai na mantu ya utethia ba brothers na sisters bo na akuru na ekuru, antu bonthe ba Meru, kana urenda biro karia nende, riu antu bacio baure ringi. Imuntu tubwire kuria, aretwa Regina? Yeah. Regina naye wa leso mwaka wathirire? Na after tariki 8 akawa leso. Akawa leso ringi kuma tariki 8. So, arenda leso imwe aki, kana arenda mwekuru ungi ethire na leso, mwana we ethire na leso, twitumira mbeca iria cia county na cia Kenya, utumira bwega kenda antu bonthe bethira ibaukura, ti uria ukwona gintu kimwe. Ibo antu betu tubwirwe be leso kabisa. Na gichungi ukeja kwithira muntu uti mobilized, akireta antu ai bakamata na ati barea, ukeja umwithire na antu 200 kana 300 mucemanione, menya muntu uu popular. Indi ukeja kwithirwa ukumobilize inya na antu ngiri, i ngugi ya utheri, nontu imbeca antu bagitite atia, ibejirite. So, womba kwithira micemanio ya governor, well, nani akauga kandi ngwitetera, lakini that is the truth. Yeah. Buu ibu uma, akeja kwithirwa micemanio ya governor irithirwa ina antu 500, arithirwa e popular untu buriga. Yeah. Nontu uti muntu akamatite, keja kwithira bwaraniria, ete na aria agitite atia, that is a good thing. Na nkithirikiria karia tukuuga kairi ka JP, nkwenda kuuria, baba ugwirwa be ki independent. Ugweterwa ng'unyurwa mbui ni antu o baba. Baba ari nabo. Kuu indari na bakwa ni na twi ng'unyurwa mbui, uria ugire akuugaga ugicindwa, yani kura eku ikiiwe inya ni, uni eku ikiiwe inya kuringa kura ekuirwa eku. Na ndiketha itwaiyirwe nagwe ri, na uni nandi ugwe ini uringaira, na ndaiwa na twengwa. Na ata tumba kwija kuringira, yani muntu kairi tucoke tuye twiringanire, indetire independent, ndatigirwa uria ong'unyurire, mbuye naria. Nandi tucoke tuge tuye twiringanire kairi, mbije nga support muntu. Unya uni nkauga nkamu support, ukwa, omba kuuga uni akwa ntikia na. So, au nio nkwona kwina thina inene mono. Kiugo nontu batimenyeretie kwithirwa bari independent. Ino ntu kethira from 2013, barari gitiene. Beja ba form Jubilee. Na ndio ntuku 10 ana atakatharia history iu yonthe from kiwe kenda arungama ri. Uria nkera antu ba independent, ja bau baurite, muntu naane ibange. Ambere bau bakama kabisa bethe baimenya, muntu naane ibange, akaringa siasa ciawe kivyake. Kwanza kethira na campaign yambiririe. Ii, kethira na kuthugania akona antu kuuma kiri Jubilee, no rirue. Natigane na nteto iu kabisa. Okay. Nontu utikia akona. Daktari, tukirikiria, so, sometimes, this week, I think, kanju ya magavana ya change utongoria bwayo na possibility ithirwa yi Bwana Munya, ikethirwa iri muntu ungi na Munya giti giki wita. So maybe giti giki nikio kiramwika kwithirwa ari famous somehow. Nontu bwa kwithirwa ati na ari iguru ria magovernors bangi, na maybe kinya media ni umurika sana nontu ni wa kanju ya magavana. Untu bubu bwa change ya kiri campaign ciawe, maybe? Well, you know, butechenja muno, ni uma kwithirwa wi munene wa governors, ibo kwa mwaya status inene na mileage, na antu na Ameru babaingi bagetikia muntu kwa mwandege. Na muntu kwa munene wa governors, maita yairi, kwa president raisi. So, ni amwaya mileage nene sana, na ni amwaya visibility. Strike yethira iri daktari, no governor Meru. Mathina yethira ya arimu, no governor Meru, mantu jamaingi na kethira kithetera governors. So, iu limelight nene sana. Tutiumba kuni. Na ita riu twite campaign-ine, na harvestre, na akethere na ite kiu. Kinya muntu ungi akeya, bira arare kwona mileage iria arare kwonete oro ntu, bwa ti mieri iri ya campaign. Na akitumirite bwega, na uti makosa yaria au. Lakini yau yaeta mbere, lakini kiuria bira Ameru babwiri gwita mbere kuria, ti kwithira muntu nari chairman of governors. Ontu we chairman of county of governors, iu itikuretera muntu o Meru nkima, ai Meru. Kana imuretera ruuji, kana ithomithia mwana owe, thina iri o Meru. Ni wi munene wa governors ou, ni ata ututite ngugi iria waerwa ni Ameru, ubabwithiria ni ubibwithitie bwega. So, kinya ukethira wi munene wa iguru sana kana ukenda kwa president, ukethira mandate yakwa ni member of parliament, na ntimirutite. Ntimea kuwa ndi munene wa amemba ba parliament, ibo ntu ntirutite ngugi yakwa ndi muntu Tigania West. So, iu kio kiuria tubwiri kuuria. Ti mantu maingi. Unene buria bungi, bwomba kwithira buri unene bwakwa na bumbikia untethia yangi nkenda. Lakini Ameru bongwa bariuria kiuria kimwe, ni iriku ngugi uturutirite? Okay. So, Bwana Ringera, untu bubu buka affect atia campaign cia Munya nontu maybe na araya wa kethirwa tu, kethirwa ni chope ira aratumaira ya Council of Governors, bubu buka affect atia campaign cia? Tukeja ki kithurano, iri jana ndina nitwite kithuranone, mantu jetu jakari uu. Incumbent kana muntu uria ukaririte gitine, kiria kituma enda utarwa, ngugi iria itite. Kiri uria wijite umweru, utakarira giti giki, icera iria nacio, kana uria akwira antu uria akabathithiria, uria antu bagetikaniria nwe, iyo yatuma atarwa. Kwou mantu ijo jaketana na njira iu. Nontu uria incumbent atuma kuba nkabwakira njira na urari miaka 5. Kethira utirakira inya kanjira inya gakarire, na ndukera antu gwaka njira iriku. Kwou nandi kiri ngavana Munya, yes, nara giti kwithirwa akiakaririte that chairman for 2 years, ikunene kura na confidence mono ki governors bangi, ya kwamba ibaramwenda. Nandi ngugi iria itite, nontu antu baria bamutara ti Council of Governors, ni Amiru. Mumiru uria wi naria Giaki, wi naria Mbaria, wi naria Maua, Mutwati, naria, baibo bamutara. Ngugi iria baitirite, ni ikamwaa either kura cia gucoka kana cia kurega gucoka. Nontu Mumiru wa kawaida atira, uu daktari auga, utira Mumiru akumenya nandi muntu ni umwira njira ii yumite ki Council of Governors. Council giti kiria kirari kia kurwira devolution kiri devolution kiri ministry, na ku represent, thirikari nene. Yeah, ku represent county governments kiri thirikari nene. Na jau mantu ja boardroom. Apart from ja cibitari, jaria jiri ja madaktari, ja ethirwa jaina press mono. Lakini ja jangi jethirwa ja boardroom gwita gutetera mantu ja devolution kiri main government. Okay. Yeah. Tukirikiria, kwi mileage iria mwaya? Kambuge excitement yerio riria atarirwa ria mbere. Na aria nio onere mileage yewe. Thaa iji kuuma kwawe, actually, uti difference gukamake kiri nyamu aria tiga kwaga ndege kuthungutha mucemanione jumwe gwita ki jungi. Kuthugania, ki kuthugania gwakwa, uria ukwethirwa ena mileage ni uria ugatarwa nandi. Na aria akethirwa arungi ketha i gavana, akaewa mileage mono nontu nandi bwa recognition iu na i publicity iria akaewa nontu wa kuthithia buria. Antu betu mashinani tinga the elite baria be nyumurene na bau nabo ba make a decision kana bagita magamba jao kuringana na mantu jaria bakwona. Baria be nyumurene bagakara bakithuganagia bado nowe munene, na nio ngukwira ni excitement ni egitire atia, ni ekwire. So, aria yumba umu affectira mono ni ki mobility, kuma ki point A gwita ki point B, lakini ki kumutharia ki nyumure kana kumwaka, uti no nkwonekithia buria, lakini katithirwa kai nkorone, katiura nkorone yao as much as tumba kugeria kuurirua. Antu batithirwa bakiurairua ati na atari maita jairi, ari chairman wa COG. Actually, ki Mumiru, Mumiru ni chamba. Kwi baria bakwona ii njamba ii nontu kethira narombere utaarwa jairi, na uria ararujaira county government, ikwonania ii njamba. Koguo muntu ukagia imani nwe nontu bwa kiu. One o inya president akarwirira kana mbio au bakuuga. Okay, ndirirwa thaa cietu ikuthira, lakini ndingienda sana kuuria bwana daktari, deputy oku nu? O deputy okwa aritwa Kirori, Shadrack Kirori, na uria kiete kia ngavana. Na kiama kia DP, kiama kia DP. Lakini, 2013 kana thaa ii? No, thaa ii, na uria kiete. Antu, no, Shadrack Kirori, yeah, Shadrack Kirori nakumenyeka. Ni mubiashara o miraa miaka imingi, muntu wa grassroots, na aumite Igembe Central, na nwe running mate. Sure. Mutegeri wa Weru TV, ni bwega sana nontu bwa kwithirwa ugwatanirite na watu, ndirirwa kanya getu ga kuthira, lakini nkai ya sekondi ithatu ithatu, muntu arite miambo we muthia. Tambiritie wajia. Kankera Meru ni bubwega nontu bwa kwithirwa bena bautwi na kwe kinya baria bokari micemanione iria mbithairwa mbitite, Murungu nabutharime na buthire mantu jamega, na Meru tukireni nontu igita iri ria kugarura, na tugarure kenda mantu jetu jethirwa ja jamega, na inya Weru nkauga ibubwega mono nontu bwa gutwa kanya gaka, na kwija Meru tukeja kwithirwa tukiumba kwaraniria na Meru imwe kwa imwe. Sure. Daktari, sekondi ithatu, please. Ibwega sana. Buria menda kwira Meru, twitite kuringa kura. Tukaringa kura untu ituraerwe leso, tukaringa kura untu ituraurirwe cukari, tukaringa kura untu ituraerwe 1000, kana itwakamata twaike mucemanio Githongo kana Maua. Turinge kura kuringana na mantu jaria muntu atubwithirie miaka 5 iria iyite, twira atubwithirie nende. Ndari guntu kumwe ndirwa atiri, daktari ukanwa. Riu mwaka nthionku. Twi thionkune mwanka tariki 8. Na muntu agwita thionku, atikuria kia kwira kinya wakwa mbita thionku. So, ka turi thionku. Lakini tariki 8 tutikwirwa untu indakwere thionku, ndingira kura antu fulani. Antu ibaraumire. So what's your agenda, daktari? Oh, my agenda? Yeah. My agenda in terms of, Ngwira ukaritira Meru. Oh, ngwira ukaritira Meru. I mean, you want to give you my manifesto? Yeah. Oh, yeah, of course. You know, problem ja Meru, na ngwira no kuontu mbere second ithatu ndira ntu bana ingi chauma. Thina iria nene Meru, kuntu kuria kwingi ni ruuji. So, no mwanka turie solution. Thina ingi riria nene sana ni unemployment ya antu bathomi ba banake, baina kithomo, baina energy, lakini batikwona ngui. Thina iria ingi irio, batu turi antu ba agriculture, biakuria bibingi bikuura, ontu tutikubwithia value addition. Tutikubwithia value addition. Bangi, thina ingi ni education. Kinya kethira itukua antu bakuthoma bakachia ngugi, no mwanka twone tukwaya na equal chance, especially baria bati wiciumba. Tutikwenda ethira ana baria baitonga, kana baria bawita academies, ibonka bawita bakathoma, bakona, bakabwithia degree iria njia, bakacha bakona ngugi, no mwanka turie njira ku equalize antu. In simple terms, agenda yakwa ni imwe, pro poor. Tukirie baria bati wiciumba ibo majority. Tukiobaukiria, twinthe tukubua. Ya ijiri, tugwatanithia Meru. Tukiagwatanithia Meru, Meru ita inya, ndwa ikathira, na tuketa mbere nkuruki. Bwa ya thatu nkuruki iu, no mwanka tukarie into bia Meru. Kinya ukethirwa wina idea ikari, ukaremwa ni ukaria mbia cia antu, uti ona ubwitite, na uni ngakaria mbia cia Meru, mbeca iu kenda ibarutura ngui, kenda nyuma ya miaka 5, bone mantu batoona miaka 5 ibararia ngavana uu. Thank you. Na maybe Ameru bagwatanira, maybe one day tukethirwa twina president ukuma Meru. Ah, kwabua muno. Of course, nya ndenda uu. Ndenda twethirwa twina president wa Meru. Yeah, ndenda twethirwa twina president wa Meru. Lakini amenya ukia president wa Meru no mwanka wendeke kuonthe Kenya. Thank you. Uni kira Mumiru. The second, ithatu, please. Yes. Campaign ikiambiria, kwina antu batu beta political brokers. Na jirani baumirite muno. Na ibakuria na bakanyira. Na kiria bakathithia, bakenda gwikia Meru, guku bakamata uu, jakawa nkuniene, kenda babeke micemanio, anga ii group ikwa, ba kwina antu bakwa baria, ii jaka ugwe kwi muntu, kwi antu arugite athithia, abeka uu, Ameru bakenda gukamata wa ja nkunia. Ibeta micemanio, bakathikira mucemanio jwa muntu wonthe. Ti uga nandi nontu ugwe uro Kiremi, utita kuthikira Munya, utita kuthikira Kiraitu. Ari, thikira antu bonthe. And then you make decision. Make decision kuringana na sera iria ukaigua kibo. Ti mbeca. Na mbeca uria ithigũnkũ turi. Ikira mbeca muhuko, indi kura. Ikiria muntu uria ukumenya miaka 5, akagutethia, agwite thinene iria winacio. Thank you. Ni bwega sana mutegeri wa Weru TV, nontu bwa kwithirwa gwatanite natwi kiri mubango jwa kithurano 2017. Unfortunately, thaa cietu ndiri kuthira na ntiumba kuthoma message iria au inyingi sana. Antu ba thimu, ni bwega sana, antu ba thimu iria buringite inyingi. SMS mingi tu sana, inyingi sana. Kuri umwe ukuuga, "Hey, tell Honorable Kilemi and Honorable JR wang'ang'ane kabisa, they can make it." Kambokia wana support Kilemi, hao wengine wamekuwa wa kuchezea Meru. Ungi nwe arua, "Hey Weru, ambia hao wengine, hao wangwana, Meru Jubilee itapita 90%," okay? Ni wega sana mutegeri wa Weru TV nontu bwa kwithirwa ugwatanirite na tukiri mubango jwa kithurano 2017. Jumapili wingi ikethirwa i mwanki inya nkuruki, nontu tukethirwa twina aeni bangi babea inya nkuruki, tukethirwa, actually, tukethirwa twina aeni bangi baria tukethirwa tukiariria siasa kinya nkuruki ndene ya mubango jwa kithurano 2017. Thank you so much. Mbitwa Martin Wechungi, ndula tutirimane Jumatatu kiri mubango jwa kugukia, tukethirwa twina Makena wa Matiri. Good night.